Si hama cilik itu tidak mau berbagi air. Begitulah sifat dia, Bung. Jangan biarkan Gaun bersikap seenaknya. Siap-siap kawan-kawan. Baik, Pak. Ayo jalan. Oh tidak, jangan, berhenti, jangan minum semuanya. Dia minum semua airnya. Maksudmu tidak ada lagi air yang tersisa? Aku haus sekali. Apa? Kemana semua airnya? Apa yang harus kita lakukan sekarang? Hei kau, kurang ajar sekali kau sudah habiskan semua airnya. Wow, tenanglah, lepaskan. Kau tidak sadar mata air ini sangat penting. Hei nak, aku paham perasaanmu. Jangan berurusan dengannya. Cari saja di tempat lain. Di mana? Di mana lagi tempat yang ada airnya? Cuma ini satu-satunya mata air di sini. Apa? Maksudmu tidak ada lagi mata air? Pasti ada. Kita terpaksa tunggu hujan turun. Bisa 3 atau 4 bulan. Tamat riwayat kita. Jangan bilang begitu, Tuan Uru. Pak, aku merasa terhormat telah mengabdi padamu, Pak. Jangan ngawur. Tenangkan diri kalian. Apa yang harus kita lakukan? Kurasa aku tahu tempat di mana kita bisa dapatkan air. Jangan-jangan yang kau maksud itu, jangan ke sana, Meyu. Raja Gurun tinggal di sana dan itu cadangan air dia. Raja Gurun. Dia itu monster besar menyeramkan dengan tangan pencapit. Dia menguasai tempat itu sendirian. Aku tidak peduli, walaupun besar aku bisa mengalahkannya. Memonopoli air itu melanggar peraturan negara. Di mana dia? Antar aku padanya. Kami bisa mengatasinya. Jangan khawatir, bukan begitu? Ya, Pak. Kalian tidak mengerti. Dia itu benar-benar menyeramkan. Hei, jangan cemas. Ada Gon di sini, ya kan? Hehehe. Kadang dia sulit sekali diatur, tapi Selama Gon ada bersama kita, kita pasti menang. Benarkah? Hama kecil itu. Dia kelihatannya senang sekali ya. Apa kita hampir sampai? Kita baru saja jalan beberapa menit. Jangan banyak mengeluh. Dasar cengeng. Hei. Itu gunung di mana burung kai raksasa tinggal. Jika kita bisa ke lembah itu, kita bisa kembali ke hutan. Kau yakin kita akan pulang? Mari, kita pulang. Kita selamat, kita selamat. Hei, kalian mau kemana? Bagaimana nasib kami? Bagaimana dengan air kami? Kalau mau protes, protes saja sana sama Gon. Dia benar. Marahi saja Gon. Dia yang sudah minum semua air kalian. Sampai jumpa teman-teman. Semoga kalian segera menemukan air. Tunggu, jangan pergi. Dasar pengkhianat. Aku akan temani kalian. Aku tidak akan tinggalkan kalian begitu saja. Jangan khawatir, nanti kuusahakan. Wah, mereka semua pasukan Raja Gurun. Biar aku yang melawan mereka. Tetap di belakangku dan waspadalah. Jangan mendekat. Kenapa aku juga? Wow, bocah itu hebat juga. Mungkin saja kita bisa mengalahkan dia.
Jangan sakiti aku. Jangan. Lepaskan. Aku benci hewan-hewan bercabit itu. Aku dapat. Mereka bukan tandinganku. Dari mana mereka semua berasal? Tuan Uru, Tuan Uru, ada yang menculik salah satu dari kami. Apa? Hei, tunggu. Kita sampai. Ini tempat tinggal sang Raja Gurun. Aku bisa merasakannya. Aku bisa merasakan aroma bahaya dari bawah sana. Itu makhluk yang sangat berbahaya. Memikirkannya saja membuatku begini. Tolong! Siapa saja tolong aku! Suara apa itu? Tampaknya itu salah satu musang uru. Tolong, kumohon! Siapa saja tolong aku! Tidak. Astaga, tampaknya Gon sedang bersenang-senang. Rasakan itu. Oh tidak, ini gawat. Tolong kami, Tuan Uru. Jangan pernah sebut nama si pengkhianat itu lagi di depanku, paham? Jangan ganggu mereka. Tuan Uru, aku tahu kau pasti datang. Aku terpaksa balik lagi. Siapa nanti yang akan carikan makanan untukku? Awas, dia bangun lagi. Rupanya dia keras kepala juga. Kita tunjukkan kemampuan kita. Jangan coba-coba. Tetap di belakangku. Gon berhasil, Pak. Kita menang. Tutup mulut kalian. Oh, bocah itu telah menyelamatkan kita semua. Lihat, dia masih bermain dengan ekornya. Mungkin Gon cuma ingin teman bermain.
segar sekali rasanya. Hah, kita tidak perlu memikirkan soal air lagi. Ya, karena ada cukup air untuk kita semua. Hehehe. Kami ucapkan terima kasih karena sudah mencarikan kami sumber mata air. Iya, terima kasih. Ya, kita memang harus saling membantu. Iya, sudah saatnya kita pergi. Ayo, berangkat. Sampai jumpa. Terima kasih lagi. Hati-hati di jalan. Hei, geser sedikit. Aku tidak kebagian tempat. Badanmu kegedean, kau harusnya turun. Apa kau bilang?